Nangli chini ma, kosonsi bui kereng ma? Nangli mantu me-eng ni lun pen nangli mathalo ma? Ne kosonsi kerenglo? Ne pi pensi kerenglo? Arnam pirthe pinchongdet pen aphi, methang araje pen monit thipdet pen aphi, alangli anokan vutsi alangliphan kereng akarjong pisi kereng amonit planglo. Lahenlo Arnam kechengsi, Arnam methang akarjong, methang arje pen kethip amonit aphansi pidetlo. Halahenlo kereng achethelo. Pi apot ma labangso akarjong monit aphan pidet pen aphi monit renglo. Karjong lake monit atum abang arpum arlosi la lutsi kereng peplanglo. Lasi alangli kereng api planglo pusi hastro along ta thanlo. Lake kaike thi un-elo. Labangso kereng akarjong ke thi un-e lapen vir un-e. La karjong ke thi un-edet apotsi kethan angdengpi 6 angdengso 5 along athikpit pensi ilitum aphan kethan ke lahenlo. Nang karjong ajakong an pen le pusi, nang karjong ajakong an pen le. Nang bang ajakong an pen kali, nang karjong ajakong an pen le. Labangso alam dak ningjelo. Ta mane karjong pensi nangli lapen neli kereng. Pini pirthe athak neli theklonglo. Lapen neli kachinidam ateng ke lahenlo. Monit akarjong ke vir un-e lapen thi un-e. Nang ajat le klem ta monit akarjong ke nangli pathi un-e lapen la aphan ke nangli pavir un-e. Mane abang karjong, akeheno akarjong dokoklo. Mane abang alangli thi, alangli methang abang arpum kachepavir ahut kokthat chekoklo pulo tangte, halabangso akarjong ke karjong langno plangdet. Halabangso akarjong langno plangdet apotsi, halaso akarjong thi un-edet apotsi pirthe athaksi patelang. Labangso alam ke nanglitum kadokave chinilo. Pi apot ma neli theklonglo, monit atum nephan nangthanlo, lapen monit atum amek pen ketheklong alam ta nephan thanlo. Karjong ke lake thi un-e, lapen kaike ta akereng si do pen pavir ta un-e. Lasi halabangso akarjong ke karjong langno plangdet. Arnam akarjong nangliphan nangkipi pen, jongsi labangso akarjong aphan nangli pahejimdetlo tangte, pangthir-et pen bibedetlo pulo tangte, halabangso akarjong ke nangli karjong langno si plangdet. Lasi halaso karjong langno ta virve. Pi apot ma lake karjong keme kepaplangji, karjong heno kepaplangji, labangso ke nangli chechinivek nangji. Pi apot ma Soitan ke kaike ta karjong langnolo. Bonta Arnam kipi akarjong ke kangthir akarjong. Kechengsi ahut pen ta kangthir akarjong si pi. Bonta pap keklem pen ajoksi. Pini monit atum pap keklem pen ajoksi karjong langno ta peplanglo. Pi apot ma dak Soitan akarjong cheraidundet. Lasi mane abang kokthat chekoklo tangte, ma komane abang nangli pathilo tangte, nane gari tongboplo tangte, halabangso akarjong ke patelangdet. Lasi halaso akarjong ke karjong langno. Lasi pulo dak ke lason akarjong langno keklang ko, dak ke amuka akarjong langno keklang ko, lasonsi ba. Mate lake amuka akarjong si laphan chun kenep ko pusi monit atum chethan. Pi apot nangli chininon karjong ke thi un-e. Lasi Lun 23:3 along pisi atum aphan David Recho labangso alam chini pame pen kipulo. Arnam neli jakong aphan jakong nepilo. Neli jakong aphan. Ok ajakong along pen ako karjong ajakong nephan nangkepithu. Labangso aphansi pulo. Pini nangli jakong avedet tahai, nangli bang arpum ajakong avedet tahai, nangli karjong aning hang tahai, klem un-edetji. Bonsitame halabangso David chinilo, ne jakong kavedet, ne karjong ajakong avedet ahut, Arnam si nephan jakong nangpithu, alangli jakong si nephan nangpithu, alangli karjong ajakong nephan pathethu, nephan karjong ajakong nangpithu si ako ne jakong longlo. Labangso alam si David Recho ke la chini pame si labangso alam ningjelo. Matthew angdengpi 10 angdengso 28 along ta itum halaso alam than pamelo. Bang arpum ke pathi un. Bang arpum ke pathi un. Bonta karjong ke pathi un-e. Nangli along kedo abang arpum, neli along kedo abang arpum, la the-o tahai, ingtangrak tahai, mesen tahai, bonta labangso abang arpum ke lake thi-un. Labangso abang arpum ke lake angru cho, laso abang arpum ke si-i ta cho, arok ta cho, keso ason cho, lasi diabetes tangho pu itum longlo, cancer tangho pu kelonglo, pi apot laso abang arpum ke pavirun. Bonta halabangso akarjong aphan ke pavirun-e. Lasi Job ta labangso alam chini pamelo. La ne bang along amek ke, lake ok apotsi virdetji. Bonta nephan ne kipi Arnam akarjong, kereng akarjong ke virun-e. Alangli la Arnam aphan kero pilo. An kethi vir-et, ahom porti an vir-et, pirthe ahom porti an vir-et, aso asu vir-et setame alang ke Arnam aphansi akero pilo. Pi apot alang chini ok ke virvekji. Lasi nangli bang arpum ke lake arnisi le arnisi ke ingjirdetji. Bonta nangliphan kipi halabangso kereng akarjong ke virun-edetji. Nangli halabangso akarjong aphansi chematha nangji. Halabangso abang arpum aphan kali, labangso abang arpum aphan kali. Bonta nangli along kedo, hala nangli along kedo akarjong aphansi nangli matha nangji. Hala nangli kereng kevirun-et akarjong aphansi chematha nangji. Hala aphansi nangli chelana pame nangji. Nang ok heno dak tahai, nangli arok chodet tahai, si-i chodet tahai. Bonta nangli karjong aphansi nangli matha nangji. Halabangso akarjong ke kaike aphan ta kedover akarjong. Hala kethi un-e akarjong. Lasi halabangso akarjong aphansi itum chinghon nangji. Labangso abang arpum aphan kali. Laso abang arpum chot nang chinghonlo pulote, hala nangli along kedo, arlo kedo, kereng akarjong, kethi un-e pin akarjong, nangli lapensi nangli ningje-ilo, lapensi nang kengkam chijor-ilo, lapensi nang matha-ilo, lapensi nangli gyan longlo, lapensi nangli keklemji abidi he longlo, plang-ilo, phi-ilo, kadokave nangli longpetlo. Laso akarjong aphansi nangli matha dam nangji. Halabangso akarjong thithe, nangli bang arpum ke thiloji. Laso athaksi Mathos angdengpi 11 angdengso 29 along itum aphan labangso alam, la kerengver pu alam itum aphan dak ithan pamelo. Nangli along labangso kedo la kereng-et akarjong ke kopilo ma? Methang kesang adim longji, methang kesang adim damji, methang nat pensi la kevang ma hodaksi chedamji. Bonta hastro along pulo, Arnam monit anokan butsi kereng akarjong pilo, lapen halabangso monit renglo. Adam alang longle duk pensi keplanglo, alangli renglo. Ladak apotsi nangliphan Arnamsi karjong, kereng akarjong nangpi apotsi, hala kethi un-e dak akarjong abang ke nangli ke adim chedamji lake. Adim konatlo? Nat pensi ke Arnam aphan kachiki atum, Jisu Khristo aphan kedeng atum, alangphan kekroi atum ke, alanglitum akarjong ke ha Arnam alongsi adim dolo, ha sining angsong pusi pu. Lasi dak hastro along pudaklo, amethang kesang adim alanglitum longpo. Labangso akarjong ke amethang adim do hadak chedam thuvoipo. Lasi Job aphan ta pulo, bang arpum ot-un, bonta karjong ot-ri pusi pu. Arnam hukum pilo, Soitan aphan, hi-isarpo aphan, abang ot-un, bonta akarjong ot-ri. Pi apotsi akarjong ot-ri pulo? Bang ot-un pulo. Lake pirthe amar pena, longle pensi keplang pena. Bonta hala kereng akarjong ke lake Arnam pensi kevang pena. Lapusi Arnam chinghonduk, nangliphan chinghonduk, nangli karjong aphan chinghonduk, nangli bang aphan inghon he, bonta nangli along kedo akarjong aphan inghonduk. Halabangso akarjong ke ingthir-et akarjong. Labangso akarjong ke ingthir-et pensi do nangji. Tangte pini nangli chemathatha, nangli bang arpum ke nangli me-o, bonta nangli karjong ke kopilo, kosonlo? Matthew angdengpi 12 angdengso 26 along itum aphan lasonsi pu pamelo. Nangli methang akarjong pevirlote, nangli kopi ale do ma? Nangli methang akarjong nangli pevirlote, nangli methang akarjong pevirlote, kopi ale do ma? Nangli ok anatthu akeplang kephi do tahai, ok anatthu akere do tahai, ok anatthu nangli ekdom masi nangarje mumang mesen tahai me, nangli ingtangrak tahai me, nangli khi dat do tame, thekser reset tame, gyan the-o tame. Bonta nangli karjongsi la virlote kopi ale dolo? Lapen laso karju ke lahelo, nangli methang akarjong pevirdetlote, nangli kopi ale do ma? Hini akarju abang ke, kopi pensi nangli laso akarjong namthu unpo ma? Nang chenam un-elo. Nangli laso akarjong pevirdetlo tangte, Soitan aphan nangpidetlo pulote, keheno aphansi pidet pulote, pulo tangte labangso akarjong ke nangli lasi chenam thuvoilo. Kevir te kevirlo lake. Nangli puthot laphan kenam un-elo. Lapusi kachinghon korte pen chirum, chimatha nangji. Nangli jongsi na pirthe athak kedo ahut, nang kadokave pirthe along pes tame, bonta nangli karjong pi avirlote kopi ale dopo. Lapen labangso karjong nangli virdet aphi ako chenam thuji ke pareng thuji ke jakong avelo. Lahelo, nangli methang akarjong ajakong do-an penle. Nangli along kereng akarjong ajakong do-an penle. Lapen nang pran ajakong, nang ok ajakong an penle, nang bang arpum pen tame ajakong an penle. Lapen nang kamatha, labangso akamatha ajakong an penle. Nang Arnam aphan chinghon. Pi apot ma alangli nangphan chinghonsi chethe karjong, kereng akarjong nangpidet tanglo. Lapen nang methang aphan kachinghon asonthot le, nangli tebok abang aphan ta chinghonnon. Pi apot ma lake Arnam aning kehang akamlo. Nangliphan kipi akarjong, kereng a-et akarjong, kevirvedet akarjong, nangliphan kipi akarjong kachinghon pen nangliphan kipi ahukumlo. Lapusi nangli ning hang ma? Nangli methang akarjong kachepavirdetji aphan. Nangli methang akarjong kevir pute kosonlo? Nangli chemathatha, nangli akheno an keklem, nangli kanghon kave. Lahenlo, kanghon henlo. Lasi pulo Arnam aphan chinghonnon. Lapen nang tebok aphan chinghonnon. Nang korte chinghonnon. Nangdung atum aphan chinghonnon. Heme jangre aphan chinghonnon. La kado aphansi pudam. Chohoilo nangtum along akhet amet do. Chohoilo nangtum angbong cherang selet. Bonta dak ke pisi pulo. Nangli along Arnam kipi akarjong ke lake kanghon do binong. Lapen lake kanghon. Lapen kekroi do binong. Bonta jetia nangli along labangso akereng akarjong, kedo akarjong, nangli along kedo-un ahut jongsi nangli laphan lananedet, langledet pulote, pirthe ok aphan chelang chotlo pulote, laso akarjong ajakong avesi, labangso akarjong ke ajakong avebomsi, ok ajakong nangli thepo, lapen karjong ajakong kompo. Lasi pulo, ok ke aning hanghe. Karjong ke aning hanglo. Bonta ok ke aning hanghe. Lasi pini itum nangli along kedo akarjong aning hanglo, Arnam aphan chinghonji, tebok aphan chinghonji, bonta nangli bang ke labangso pirthe ok ke nangli along dun tungte. Bonta Arnam ke la hini aphan ta pirapetlo. Ok ta nangpinchonglo, ok pinchongdet pen aphi kereng akarjong nangpilo. Labangso akarjong thithe. Lapusi kachinghon korte pen ajir atum, nanglitum methang methang akarjong, kithi un-edet akarjong, halaso kepale nangji adim along kapale un thekji aphan, Arnam nangchoilo chomrong me pen, halaso chomrong me along kelidunji aphan, halabangso kejut un-e pin akai apar akai kedodam verji adim along kelidunji aphan le, nangli methang akarjong aphan nangli chinghon ra, alangli nangli chethe along kedo kereng-et akarjong, ha kelong kesang nangji sining hem rengme along kedun longji aphan le nangli Arnam aphan chinghonnon, lapen nang tebok aphan chinghonnon. Lahelo nanglitum aphan pini nangtum nangkethanji, lasi neli puthot puthulo, nangning ajakong an penle, nangli karjong ajakong an penle, nang Arnam aphan chinghonnon, lapen nang tebok aphan chinghonnon. Lason nangli klemlote, nangli karjong kesangji adim levekpo.